students! Welcome back. Today is a special day. We are going to learn a new letter. The letter U. Do you understand me? Do you know what the letter U looks like?พบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆวันนี้ตัวอักษรของเราคือตัว U ค่ะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าตัว U หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปค้นหาตัว U ตัวใหญ่กันก่อนค่ะ Letter recognition ถ้าเด็กๆเจอตัว U นะคะที่เป็น U ตัวใหญ่ให้ทำท่านี้ค่ะแต่ถ้าไม่ใช่ต้องทำท่ายังไงคะทิชเชอร์ไบรอันทำท่านี้เลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปค้นหาตัว U กันค่ะ Can you find it?เด็กๆจำตัว U ตัวใหญ่ได้แล้วต่อไปเรามาค้นหาตัว U ตัวเล็กกันค่ะถ้าเจอตัว U ตัวเล็กเราทำท่าอย่างนี้นะคะถ้าไม่ใช่ทำแบบนี้ค่ะพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ Were you able to find big U and small U?Good job, students. Now we're going to move on to our next activity, how to write letter U. กิจกรรมต่อไปของเรานะคะเราจะมาดูว่าตัว U เขียนยังไงค่ะ Letter formation แล้วเราก็มาถึงช่วงหัดเขียนตัวอักษรกันแล้วนะคะเราจะเริ่มที่ตัว U ตัวใหญ่ก่อนค่ะเด็กๆเอาดินสอหรือปากกาขึ้นมานะคะพร้อมแล้วให้ทิชเชอร์ไบรอันนะคะลองเขียนให้ดูค่ะว่าตัว U ตัวใหญ่เขียนยังไงแล้วตามด้วยตัว U ตัวเล็กค่ะพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ Students, let's write the letter U. Take out your pencil and draw a big line down. Now,Make the line go across and up. Big U should look like this. Small U looks just like big U, but it has a tail. Draw a line down and across.Then draw a line up, but this time draw the line back down and make a tail. Small U. Big U and small U. Do your letters look like this?ตัว U ของเราเขียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะเริ่มจาก Big U ก่อนนะคะลากเส้นลงมาตรงๆค่ะโค้งนิดนึงนะคะแล้วลากกลับขึ้นไปแบบนี้ค่ะนี่คือ Big U ของเรานะคะต่อไปเป็น Small U ของเราค่ะ Small U นะคะดูเส้นบรรทัดก่อนค่ะเส้นบรรทัดล่างนะคะแล้วก็เส้นบรรทัดบนค่ะ Small U จะตัวประมาณครึ่งหนึ่งของ Big U นะคะเริ่มต้นประมาณกลางบรรทัดนะคะลากเส้นลงมาค่ะโค้งแล้วลากกลับขึ้นไปลากกลับลงมามีห่างนิดนึงค่ะเท่านี้เองก็จะเป็น small u ของเราแล้วค่ะเด็กๆหมั่นฝึกทบทวนหัดเขียนกันนะคะ Letter sound เด็กๆรู้แล้วนะคะว่าตัว U เขียนยังไงทั้งตัว U ตัวใหญ่และตัว U ตัวเล็กต่อไปอยากรู้หรือยังคะว่าตัว U ออกเสียงยังไงเราไปถาม Teacher Brian กันค่ะ Teacher Brian what's the sound of letter U The sound of the letter U
Make the soundเรารู้แล้วว่าตัว U ออกเสียงยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเพลงของเสียงตัว U กันค่ะ Up go umbrellas, up go umbrellas, up go umbrellas when it starts to rain. Up go umbrellas, up go umbrellas, up go umbrellas when it starts to rain. Up go umbrellas, up go umbrellas, up go umbrellas when it starts to rain. เพลงตัว U ของเราน่าสนุกไหมคะอยากรู้หรือยังคะว่าร้องยังไงเดี๋ยวเราให้ทีเชอร์ไบรอันมาสอนเรานะคะว่าเพลงนี้ร้องยังไงค่ะ Okay, students, follow along with me. Up go umbrellas. Up go umbrellas. Up go umbrellas. When it starts to rain. Let's say it again to the rhythm of the song. Up go umbrellas. Up go umbrellas. Up go umbrellas. When it starts to rain. เด็กๆรู้เนื้อร้องกันแล้วเดี๋ยวเราไปซ้อมร้องกับเพลงกันเลยค่ะ Up go umbrellas, up go umbrellas, up go umbrellas when it starts to rain. Up go umbrellas, up go umbrellas, up go umbrellas when it starts to rain. Up go umbrellas, up go umbrellas, up go umbrellas when it starts to rain. เราร้องเพลงกันได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเต้นกันดีกว่าค่ะมาดูซิว่าท่าเต้นของเพลงนี้จะเป็นยังไงค่ะ Teacher Brian Can you show us how to dance? I would love to. Okay, students, just like when you open an umbrella. When we sing open the umbrella. And when the umbrella goes up, do like this. Up go umbrellas. Up go umbrellas. Up go umbrellas. When it starts to rain. Up go umbrellas. Up go umbrellas. Up go umbrellas. When it starts to rain. เด็กๆรู้ท่าเต้นกันแล้วเดี๋ยวเราไปเต้นกันอีกหลายๆรอบเลยค่ะพร้อมแล้วตั้งท่าไว้เลยค่ะ Up go umbrellas, up go umbrellas, up go umbrellas when it starts to rain. Up go umbrellas, up go umbrellas, up go umbrellas when it starts to rain. Up
it starts to rain. Up go umbrellas. Up go umbrellas. Up go umbrellas when it starts to rain. เพลงของเราวันนี้สนุกไหมคะร้องง่ายๆเต้นง่ายๆนะคะมีเวลาเด็กๆหัดเต้นกันนะคะต่อไปเรามาสะสมคำศัพท์กันค่ะ Building vocab เดี๋ยวเรามานั่งพักเหนื่อยกันแล้วมาดูคำศัพท์ค่ะที่มีตัว U อยู่นะคะเริ่มที่คำแรกเลยค่ะ Let's learn some words which start with the letter U. Our first word today, students, is umbrella. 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 Say the word umbrella. Our next word is ugly. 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 What animal do you think is ugly? I think a hippo is ugly. Another word is uncle. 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 Our next word is under. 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 And understand. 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 Our next word is unhappy. Unhappy. Teacher Sam, what makes you unhappy? I think hot weather make me unhappy เด็กๆล่ะคะมีอะไรที่ทำให้เด็กๆไม่มีความสุขบ้าง Our next word is us. Us. Ajahn Sam and I make us. And our final word is up. Up. When you fly on an airplane, you go up in the air. Those are our words today, students. เป็นยังไงบ้างคะคำศัพท์ของเราวันนี้ตัว U เดี๋ยวเราไปฟังกันอีกหนึ่งรอบค่ะ Our words today are umbrella, umbrella, ugly, ugly, uncle, uncle, under, under, understand, understand, unhappy, unhappy, us, us, and up, up. Those are the words for today. รอบต่อไปนะคะให้เด็กๆออกเสียงตามที่เชอร์ไบรอันด้วยค่ะ Umbrella, unhappy, uncle, ugly, under, understand, us, and up. เรารู้คำศัพท์กันแล้วนะคะต่อไปเรามาเล่นเกมสะสมคำศัพท์กันค่ะเลเวล1ของเรานะคะจะมีรูปให้เด็กๆดูค่ะแต่ว่าไม่มีคำศัพท์นะคะดูซิว่าเด็กๆจะทายถูกหรือเปล่าถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคำแรกกันเลยค่ะ Level 1. Umbrella. Unhappy.
uncle, ugly, under, understand, us, up. Wow, that was amazing! Fantastic! For level 2, we have a real challenge for you. You will see a shadow of a word. Tell us what word you see and jump up and down. Are you ready? Let's go! Level 2. Umbrella, unhappy, us, up, under, understand, uncle, ugly. Okay, you did it! Now it's time for level 3. For level 3, you will see a shadow and the picture will be cut in half. Jump up again, but this time do a jumping jack like this. Let's go! Level 3. Under, understand, uncle, ugly, umbrella, unhappy,
us. Up. Okay, you did it. Identifying sounds in words เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆจำคำศัพท์ได้แล้วต่อไปนะคะเราจะมาเล่นเกมกันค่ะอีกเกมหนึ่งเป็นเกมจับเสียงผิดให้เด็กๆฟังให้ดีนะคะว่าคำศัพท์ที่ทีเชอร์ไบรอันพูดมีเสียงอะหรือเปล่าถ้ามีให้เด็กๆทำท่านี้ค่ะแต่ถ้าไม่มีนะคะทำท่านี้เลยพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยค่ะ The first word is doctor. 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 No! What about the word umbrella? Umbrella. Umbrella. Yes! Under. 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 Yes! What about sand? Sand. Sand. No! Uncle. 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 Yes! And upstairs. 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 Very good, students. Story time เก่งมากเลยค่ะเด็กๆต่อไปนะคะเรามาฟังนิทานกันค่ะนิทานวันนี้เป็นนิทานตัวอยู่เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปติดตามกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูคำศัพท์ค่ะที่อยู่ในนิทานเรื่องนี้ก่อน Our first word is dinosaur and hill and umbrella and walk. Today, sunny, unhappy, lucky, up, ugly, and rain. Those are the words you will hear in our story today. Let's say them one more time. Dinosaur, hill, umbrella, walk, today, sunny, unhappy, lucky, up, ugly, and rain. Today is an unusual day. Dinosaur is feeling unhappy. His friend said he was ugly. He goes for a walk up a hill. He walks up and up, up and up. The weather changes. It starts to rain. Dinosaur is lucky. He has an umbrella. นิทานของเราวันนี้สนุกไหมคะเดี๋ยวเราไปฟังกันอีกหนึ่งรอบค่ะรอบนี้ให้เด็กๆช่วยทีเชอร์ไบรอันเล่านิทานด้วยนะคะ Today is an unusual day.
dinosaur is feeling unhappy. His friend said he was ugly. He goes for a walk up a hill. He walks up and up, up and up. The weather changes. It starts to rain. Dinosaur is lucky. He has an umbrella. เด็กๆเล่านิทานกันเก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเด็กๆจะเล่นเกมเก่งเหมือนเล่านิทานหรือเปล่า เกมนี้นะคะเป็นเกมลำดับเหตุการณ์ค่ะ จะมีภาพขึ้นมาให้ดูภาพที่1ภาพที่2นะคะ เด็กๆเลือกว่าเหตุการณ์ไหนเกิดก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ Here is your first picture. Which picture is the correct answer? Is it picture number 1 or picture number 2? Which one is correct? Did you say picture number 1? Yay! Very good! เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ตอบถูกกันทุกคนเลยนะคะ เราไปกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ เป็นกิจกรรมผสมเสียงสร้างคำค่ะ Segmenting and blending กิจกรรมผสมเสียงสร้างคำของเรานะคะ เริ่มด้วยการให้เด็กๆนับนะคะว่าเด็กๆได้ยินเสียงกี่เสียงค่ะ หลังจากนั้นเราจะไปผสมเสียงสร้างคำกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังคำแรกกันเลยค่ะ Okay, students, let's count the sounds you hear that Ajahn Brian says. S. S. How many sounds did Ajahn Brian say? 2 sounds. What about How many sounds this time? Also 2 sounds. Let's try something more difficult. D. D. How many sounds did you hear that time? 3 sounds. And K, P, K, P. That word has 3 sounds. And the final word is S, N. S, N. How many sounds that time? 3 sounds. Good job, students. Now it's time to put those sounds together. Teacher Sam? ตอนนี้เด็กๆรู้แล้วว่าคำหนึ่งคำนะคะที่อาจารย์ไบรอันพูดมีกี่เสียงต่อไปเรามาผสมเสียงสร้างคำกันค่ะ Our first word is s. Us. And p. Up. And d. D. Mud. And k. Cup. And the last word is sun. Sun. Now
let's move on to our next activity. กิจกรรมต่อไปของเรานะคะเป็นกิจกรรม dictation ค่ะเราเริ่มต้นด้วยการทบทวนเสียงทั้งหมดที่เราเคยเรียนมาก่อนนะคะ Let's do some dictation. Ajahn Brian will make a sound and you write the sound on a piece of paper at your desk. Get your pencils out. Shall we begin? The first sound is S. S. And ah. Ah. And t. T. I. I. And k, k, and eh, eh, and d, d, and today's letter Good job, students. เราทบทวนเสียงทั้งหมดที่เราเรียนกันมาแล้วนะคะต่อไปค่ะเราไปดู dictation ตัวแรกกันเลยค่ะ Big U. Big letter U. Small letter E. Small E. Small A. Little a. เด็กๆเติมตัวหนังสือที่หายไปได้หรือเปล่าคะดูดีๆนะคะลองกลับไปดูกันอีกหนึ่งรอบค่ะ Big U. Big letter U. Small letter E. Small e. Small a. Little a. Write the letter which makes the sound The word is drum. Drum. Did you get it? Our next word makes the sound Write the letter which makes the sound The word is nod. And our last word is t. T. Write the letter that makes the sound t. The word is mat. Remember, we learned the word mat. The cat, the rat sat on the mat. And that's today's dictation lesson. วันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัว U ที่ออกเสียงอะแล้วก็รู้ว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างที่มีตัว U นะคะแล้วเราก็ได้เรียนการผสมเสียงสร้างคำแล้วก็ฟังนิทานค่ะการผสมเสียงสร้างคำของเรามีทั้งหมด5คำนะคะวันนี้เริ่มที่คำแรกคือคำว่า us นะคะออกเสียงus คำที่2นะคะup คำที่3นะคะsun คำที่3คือคำว่า sun ค่ะคำที่4นะคะmud คำที่4คือคำว่า mud นะคะคำที่5ค่ะ
up cup คำสุดท้ายของเราคือคำว่า cup นะคะเด็กๆมีเวลาอย่าลืมทบทวนทั้งคำศัพท์นะคะการผสมเสียงสร้างคำนะคะแล้วก็เราพบกันใหม่คราวหน้าค่ะจะเป็นตัวอักษรอะไรมาติดตามกันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย Remember students, Ajahn Sam and Ajahn Brian care about you. Letter formation แล้วเราก็มาถึงช่วงหัดเขียนตัวอักษรกันแล้วนะคะเราจะเริ่มที่ตัว U ตัวใหญ่ก่อนค่ะเด็กๆเอาดินสอหรือปากกาขึ้นมานะคะพร้อมแล้วให้ทีเชอร์ไบรอันนะคะลองเขียนให้ดูค่ะว่าตัว U ตัวใหญ่เขียนยังไงแล้วตามด้วยตัว U ตัวเล็กค่ะพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ Students, let's write the letter U. Take out your pencil and draw a big line down. Now, make the line go across and up. Big U should look like this. Small u looks just like big U, but it has a tail. Draw a line down and across. Then draw a line up, but this time draw the line back down and make a tail. Small u. Big U and small u. Do your letters look like this? ตัว U ของเราเขียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะเริ่มจาก Big U ก่อนนะคะลากเส้นลงมาตรงๆค่ะโค้งนิดนึงนะคะแล้วลากกลับขึ้นไปแบบนี้ค่ะนี่คือ Big U ของเรานะคะต่อไปเป็น Small U ของเราค่ะ Small U นะคะดูเส้นบรรทัดก่อนค่ะเส้นบรรทัดล่างนะคะแล้วก็เส้นบรรทัดบนค่ะ Small U จะตัวประมาณครึ่งหนึ่งของ Big U นะคะเริ่มต้นประมาณกลางบรรทัดนะคะลากเส้นลงมาค่ะโค้งแล้วลากกลับขึ้นไปลากกลับลงมามีห่างนิดนึงค่ะเท่านี้เองก็จะเป็น small u ของเราแล้วค่ะเด็กๆหมั่นฝึกทบทวนหัดเขียนกันนะคะ letter sound เด็กๆรู้แล้วนะคะว่าตัว u เขียนยังไงทั้งตัว u ตัวใหญ่และตัว u ตัวเล็กต่อไปอยากรู้หรือยังคะว่าตัว u ออกเสียงยังไงเราไปถามทีเชอร์ไบรอันกันค่ะทีเชอร์ไบรอัน what's the sound of letter u The sound of the letter U make the soundเรารู้แล้วว่าตัว U ออกเสียงยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเพลงของเสียงตัว U กันค่ะ Up go umbrellas, up go umbrellas, up go umbrellas when it starts to rain. Building vocab เดี๋ยวเรามานั่งพักเหนื่อยกันแล้วมาดูคำศัพท์ค่ะที่มีตัว U อยู่นะคะเริ่มที่คำแรกเลยค่ะ Let's learn some words which start with the letter U. Our words today are umbrella, umbrella, ugly, ugly, uncle, uncle, under, under, understand, understand, unhappy, unhappy, us, us, and up, up. Those are the words for today.